Aka niko katare rurangaanwa aka Ntungamo Central Market akarikushangwa omu tauni ya Ntungamo beitu waahikamu nootangaara ahabw'embeera mbi ei karimu. Abashuubuzi baingi akatare aka bakakahungamu kare obwo batiinire ngu katabagwera kandi obwahati obuju obubaire nibukorerwamu nibusiiba bukingire. Embeera ei turimu n'embeera mbi na munonga embeera y'oburofa. Oburofa mbwenu turikuba eshaaha yoona niturwara ahakuba ei turikuteekyera, ei turikuriira, ei twine bizinesi turi ahagati y'oburofa. Ekindi ebizibu ebi turikukoreramu bwa lockup nibwenda kutugwera n'obu tubuhungiremu ningira nimureeba tugiire aheeru ahabw'okuhunga omu buju kugira ngu nibwenda kugira ki kugwa. Itwe turi aha tugumisiriize kwonka ebintu tibitwanguhiire ahabw'okuba noiha omu kasheeshe oshutami aha rirenga nangwa oremwa n'okuguza n'akagiiko k'amajuta ka shiringi rukumi. Hati akatare aku turikutuuramu aka, akatare bakatugambira kukombeka niryo hahwireho emyaka nka 20. N'ekishaaha akatare kakaremwa kwombekwa. Okutaaha omu katare aka noogyenda noogurukyeera ahabwa kasasiro eteekire mushekye hamwe na siwegi kandi waahika ahu abashuubuzi barikuteekyera bakaguriza n'ebyokurya nooyakiirwa ekinuuko. Twine obusaasi bw'okugira ngu abarikukoreramu eshaaha yoona nibabaasa kurwara. So ninshaba abu kirikukwataho, nshaba gavumenti tuzoore amaisho mwena mwije muhike omuri Ntungamo mureebe akashani ka First District, akatare ka First District ekishushani eki kaine kitereezebwe. Nimureeba kasasiro aha. Akatare nituguza emere, tuguza ebyokurya kwonka oshanga kasasiro eri aha musikye gwaitu. Hoona kihikire mazima kushanga kasasiro eri omu katare omunda rwagati y'abantu? Haza oshanga obumwe kasasiro yaija kikanya, hakiija baakasitoma hariho orushwehera kasitoma takuza kutuhagira. Egyo nayo eba challenge. Obuduuka oburikukorerwamu nibwenda kugwa kandi nikatura enjura ku erikugwa batsigaho bizinesi zaabo ngu akatare katabagwera. N'abaakanso tukabagambira abu kirikukwataho twabeereka embeera z'akatare nangwa aka kakagyenzire kugyenda nooreeba twashakaara amabaati amasya go nooreeba tutaire amabaati amasya kwonka emidaara enyingi yoona ekabomoka n'amaju go nooreeba veranda zoona zikaba zikashukura zaahwa. Kwonka waaza kushanga okashanga akatare kashobire, akatare katarimu ebintu ebi abantu bashemereire kuba nibakoreramu barikwesiima, niko akatare katari, nikiba kitari reflection nungi y'entunguuka ey'ekyanga eki ekirikuba kiriho. Nambwenu waareeba akatare aka aka Ntungamo, nika reflectinga directly entunguuka ya municipality oku eri. Kafuureka Jacob Jack Jakes, Ori meeya wa Ntungamo Munisiparite naagira ngu Purezidenti Museveni yaaherize kubaraganisa oku akatare aka karikuza kwombekwa omu mwaka gw'eby'esente ogw'enkumi ibiri abiri na mukaaga, enkumi ibiri abiri na mushanju. Nangwa ekirungi Purezidenti obu aherize kutaahira kunuya aturaganiise ahakuba minisita wa local gavumenti we akatugira ngu files zoona bakaziheza z'akatare kaitu ako ziri owa Purezidenti akaba atakasayiningireho. Kwonka omu speech ye obu aba ari hanu yatugira ngu nakamanya akatare kaitu biri aha meeza ye yakubisayininga then this coming financial year 2026-2027 akatare kagire kata kombekwe. Aba hati nibashaba gavumenti okubombekyera akatare akasya kandi ak'omurembe nk'etawuni ezindi. Gashakwa Erias Rutugusa.